Matthew bung 1 chang 20. Aman lunga chuti ngaito laitah in, veuvin, Pakai vantil khat in amangin akimusah in, ajah a, David chapa Joseph, na inneipi Mariam gakipuilut ding olmo hih in, ijeh inem itile ama Lhagao Theng a kona gaiya ahi. Amanu soh intin, chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chu amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Pakaiyin themgao kama asei thu. Veuvin, nungah chu hung gaijin tin chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpiuve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hicheng chu soh ahi, ati. Luke bung 2 chang 9. Chuin Pakai vantil khat akom uva ahung dingin, chule Pakai loupi chun akimvel u asalvah soh jeng dan ahi. Hichun amaho akicha tangei jeng un ahi. Chuin vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ijeh inem itile veuvin, keiman nangho miho jouse dinga chu hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuve. Ajeh chu tunin nangho dingin David khopia huhhing khat apeng tai, ama chu Pakai Christa ahi.